Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar sudah nerima penemuai basa ari Komiti Sarawak Regata Kuching Waterfront 2025 di Astana Negeri Sarawak hari Satu. Delegatnya bertuai ke Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif Enggau Pemerindang Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah. Tujuh penemuai basanya dikenal ngelalu Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi ngau Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi ngulu beberapa bengkah batang program ke dekat diatur pun bulan November tu. Tunyengkong Festival Gendang Sarawak 2025 ke diatur kena 1 November 2025 di Kuching Waterfront. Pengeraminya belak di Sadang dekat di Guluk ke bawah Duli Paduka Baginda Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah ngau ke bawah Duli Paduka Baginda Tengku Ampuan Pahang Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah serta Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Pengerami Nutup Regata Sarawak 2025 diatur nangkannya 2 November 2025. Dua bengkah pengeraminya lebih hari Regata Sarawak mandang ke pengeransing Perintah Sarawak, nyungkap pesaka budaya, main lama serta seni pemerindang serta ngenegap kawal rakyat.